Croeso mawr iawn I Noson Llên a Chan, Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth. A drefnwyd gan fyfyrwyr Cymraeg Proffesiynol yr Adran. A dyma ni, reiting gyntaf, sgwrs ar prifardd coronog Dyfan Lewis. Hoffwn estyn groeso cynnes iawn i'r llenor, bardd a'r cyhoeddwr Dyfan Lewis. Llongyfrychiadau calonog I chi Dyfan am ennill goron Eisteddfod Amgen 2021, a hynny gyda'ch casgliad o gerddi ar y testyn gosod ar wahân. Mae'n anrhydedd I gael siarad gyda chi, a dwi wir yn edrych mlaen I gael drafod yr agweddau personol a proffesiynol ar eich gwaith. Felly, diolch, nawr I ddechrau den. Cwestiwn cyntaf, mae eisteddfodwyr wastad yn dadansoddi ffigenwyd beirdd a llenorion. A oes arwyddocad I mop y ffigenw ddewiswch chi ar gyfer yr Eisteddfod Amgen eleni? T'mo be, o'n I eisiau gair unsill, o'n I eisiau rhywbeth byr, a o'n I jyst yn chwarae gyda dweud geiriau unsill I fy hun, fi'n meddwl o'n i'n eistedd o lyfn hyn, a o'n I jyst fel mop, a I fynd gyda mop, a nes I sort of glywed a ni'n meddwl, gret, achos mae lot o sôn am ddŵr a phethau yn y cerddi, a fi'n meddwl bod yn eitha doniol bod fi'n defnyddio mop wedyn, a hefyd y cysylltiad gyda y gair Saesneg mope hefyd, achos mae rhai o'r cerddi'n eitha mopey, sy'n ni'n dweud, yn eitha digalon. So ni'n meddwl, mae eisiau rhywbeth I sort of ysgyfnhau o'r holl pethau trwm yma sydd yn y cerddi a neu rhywbeth bach o hwyl yn te. A fi'n meddwl mae'r ffigen oedd y lle I wneud hwnna. So, dyna'r hanes tu ôl I hwnna. Wow, diddorol iawn. Yr ail gwestiwn den, roedd Eleanor Wyn Reynolds yn un o'r beirniad. Dyma ei geiriau hi o'i beirniad hi. Dyma gyfres o gerddi trydanol, cyhyrog, deallus. Ond yn cwestiwn I yw, sut fyddech chi'n disgrifio eich casgliad buddigol a sut mae'r cerddi yn golygu chi ar lefel bersonol? Geiriau Eleanor yn garedig iawn chwarae teg I fi. Oedd yr holl, pob un o'r beirniad wedi bod yn garedig gyda'i beirniadaethau. Sa'n gwybod fel bydden ni'n esbonio nhw mewn geiriau ansoddeiriol, ond I mi, maen nhw'n mynegu rhyw fath o flinder gyda sut ni'n trefnu'n hunan fel pobl. Y ffaith bod bydd cyfalaf a arian preifat yn cael ei rhoi i'w chlaw buddion pobl gyffredin a chymuned. Felly, dyna oedd yr ysgogiad mewn ffordd. O'n i'n dod lan at 10 mlynedd o fyw yng Nghaerdydd, a o'n I eisiau archwilio fy mherthynasu gyda'r lle. Felly dyna'r ysgogiad tu ôl i'r peth. Dyna ni am hwnni. Ydy hwnna'n ateb y gwestiwn I ddim yn siŵr, ond rhywfaint o gefndir falle. Briliant, diolch. Y trydydd cwestiwn. Pan oeddech chi ati I lunio'r casgliad o gerddi ar y testyn ar wahân, beth oedd gyntaf, y teitlau neu'r themau ar gyfer y cerddi neu'r cerddi eu hunain? Allwch chi'n tywynnu drwyddo y proses creadigol? Wel, fel o'n i'n dweud, o'n I wedi bod yn byw yng Nghaerdydd ers 10 mlynedd, so y penblwydd yna'n dod. Felly, o'n I eisiau trafod hynna. So, y cerddi ddath gyntaf mewn gwirionedd. A o'n i'n, mwyn esbonio chydig ar y broses creadigol, mae'n eitha anarchaidd mewn ffordd, achos dwi jyst yn ar yn ffôn i'n defnyddio nodiadau fel arfer pan fi methu cysgu yn y nos, a yn sgwennu, yn mynd bach yn obsessed gyda'r sgwennu rhwng fel canol nos a 1 o'r gloch y bore. Fi'n agor y notes app ac yn darllen dros y mareinio pethau dwi wedi bod yn sgwennu dros yr amser, dros yr wythnosau diwetha.
Felly, swn i'n mynd argymell hwnna fel ffordd i sgrifennu, a mae'n gweithio i fi. Mae lot o awduron yn dweud, o dyma be fi'n neud y pethau, ond dwi'n meddwl, mae lan i'r unigolyn sut maen nhw'n ffindio ffordd o weithio. Dwi'n meddwl bod yna rhai ffyrdd gwell na hynna i gael, a falle dylse fi drio nhw, ond dyna beth mae'n weithio gyda hwn, ta beth. A wedyn, o ran y teitlau, fath rhain am ryw 10 munud, cwarter awr, cwpl o ddiwrnodau cyn y dyddiad cau, achos o'n i'n gweithio arnyn nhw heb unrhyw fath o deitlau am amser hir, a ni fel, oedd y dyddiad cau yn dod, a ni'n meddwl, wel, mae eisiau fi roi teitlau i'r rhain. Felly nes i just penderfynu dweud yn blwmp ac yn blaen beth oedd y cerddi amdano, so just dweud yn blaen fel dyma beth mae fe amdano, so y chwerder sydd ym mhob cyfeillgarwch neu y deheuad i berchnogi damgylchfyd neu beth bynnag arall, just dweud, okay, dyma yw thema y gerdd yma, a fi just mynd i dweud hynna. Dwi'n meddwl bod wedi gweithio, o'n i methu meddwl am unrhyw beth gwell i wneud ar y pryd, felly dyna ddigwyddodd. Ond dwi bach yn night-owl fy hun, so mae'n ddau gofod bod enillydd y goron yn neud rhywun peth. Mae gennych chi deulu lenyddol iawn. Wrth gwrs mae'ch tad chi Emyr Lewis yn fardd ac yn gyfarwydd iawn i ni yma yn Aberystwyth a hefyd yn ddarlithydd i mi yn y gyfraith. A rydych hefyd yn perthyn i TH Parry Williams ei hun. Oes gennych chi unrhyw atgofion llenyddol o'ch plentyndod sydd wedi aros gyda chi neu sydd wedi bwydo mewn eich gwaith? Mae deulu llenyddol na dad wrth gwrs, mae mam hefyd yn awdur. Oedd mam gi yn cystadlu ar gyfer eisteddfodau, a oedd y nain ni hefyd yn athrawes Saesneg, a oedd hi arfer dyfynnu gweithiau John Donne a Shakespeare a Keats a pethau pan o'n i'n mynd draw yna. Felly, am o'n i, yr amgylchfyd yna, tra'n tyfu lan, yn ystod fy magwraethu, dyna, sy'n byd sydd yn sefyll mas, ond oedd e jyst yn cael ei dderbyn fel peth, llenyddiaeth yn rhan naturiol o'n bywydau ni, a oedd e'n beth naturiol i fynegu dy hun drwy ysgrifennu. Mae hwnna am o'n i yn fraint, nag yw e, achos nid pawb sydd yn cael yr amgylchedd yna tra bod nhw'n tyfu lan, a hwnna'n cael ei annog mewn ffordd. Mae dyled mawr i fy athrawes Saesneg i, Siwan Ellis hefyd, sydd wedi gadael ni bellach, oedd wedi cymryd falle jyst y peth yma yn yr air yn heili a adnabod a tanio gwir diddordeb mewn llenyddiaeth a barddoniaeth a sut i ddarllen cerddi, a sut i ysgrifennu a pwysigrwydd iaith a mynegiant. Felly, dim byd penodol, ond just y fraint yna o fod mewn teulu lle oedd hwnna'n beth naturiol, O, hefyd, diolch. Nid yn unig ydych chi'n fardd dawnus iawn, ond ydych hefyd yn gyhoeddwr. Rwy'n deall bod stori diddorol tu ôl i sefydlu Gwasg Peledyr. Hoffech chi rannu'r stori hwnnw? Wel, ddaeth Gwasg Peledyr allan o gamgymeriad mewn gwirionedd, achos o'n i, ar y pryd, o'n i'n defnyddio lot o gamra ffilm, a sa'n meddwl os ti wedi defnyddio camera ffilm o'r blaen, ond os ti'n defnyddio'r hen gamerau ffilm, mae gole'n gallu cyrraedd y ffilm drwy ffyrdd gwahanol heblaw am y lens, sydd yn creu rhyw fath o effaith eitha nefolaidd rhyfedd, achos mae yna darnau gole'n dod ar draws y print a phethau. A weles i print oedd wedi cael ei datblygu a gweld llun a cael yr ymateb rhyfeddol yma iddo fe, lle o'n i gorfod sgwennu rhywbeth, felly nes i sgwennu geiriau i fynd gyda ge. A nes i ffinio'r broses yna mor ddiddorol a mor hwyl, nes i penderfynu ffindio rhagor o brint lle oedd hwn wedi digwydd, a ysgrifennu geiriau'n ymateb iddyn nhw, a mynd ati i
cymryd lluniau a greu camgymeriadau ar bwrpas drwy ddefnyddio ceiadau gyda tyllen yn y blaen er mwyn wneud siapiau gwahanol ar y print a phethau. A rhoi'r ffilm yn dŵr halen a jyst chwarae o gwmpas, really. A wedyn oedd gen i'r casgliad yma. A ni'n meddwl beth fi'n mynd i wneud gyda fe. Dwi ddim, ni eisiau rhannu fe gyda'r byd. Dwi'n meddwl bydde cyhoeddwyr Cymru yn neidio'r y cyfle i gael pamffled o waith rhyfedd fel hyn. So ni'n meddwl na i wneud efo hun. Dyna be nes i. So, dyna lle ddath Gwasg Peledr wedyn, nes i werthu nhw'n Eisteddfod. A llwyddo i ariannu fy mheinti fel yna. So, os i ti eisiau gwneud rhywbeth dros Eisteddfod nawr, cael bach o ffordd o ariannu dy Eisteddfod, swn i'n argymell creu pamffled bach. O, gwych. Diolch i chi am hynna. Gaf i ofyn, ti'n rhoi'r delete mwyaf i chi, y barddoni neu'r cyhoeddi os hoff un da chi? Mae'r ddau ohonyn nhw gyda'i gilydd bron bod, achos yr hanes fi newydd rhoi. Mae'r ddau ohonyn nhw wedi bod ynghlwm â'i gilydd tan yn ddiweddar iawn, achos mae Gwasg Peledr wedi cyhoeddi gwaith Morgan Owen yn ddiweddar. Mae wedi sgwennu cerddi am y Catrin Menai, sydd yn artist wedi creu ffotograffau i fynd gyda nhw. Ond o ran fy ngwaith i, dwi'n methu really gwahaniaethu nhw. Mae'r ddau ohonyn dod â swyddogaethau gwahanol a dyletswyddau gwahanol falle, ond dwi'n mynd hyn o'n siŵr os dwi'n mwynhau barddoni gymaint yn ni, achos mae fe'n broses mor boenus. Fi'n gweithio ti, fi'n lan yn hwyr yn y nos, methu meddwl am y geiriau iawn o bethau, ac yn pyslo dros o am amser hir. Felly, mae'n rhywbeth sydd yn hwyl amdano'r peth, achos yr effaith puzzle yna, ond ie, mae fe hefyd yn broses rhwystredig. Dyna fi dal yn neud, felly mae'n rhaid bod fi'n mwynhau ar rhywsut. A chydi enll y goron hefyd. Wel, na ni, hyfryd. I gloi, hoffech chi adrodd detholiad bach neu'ch hoff gerdd o'r gasgliad a enillodd y goron i chi? Bydd hynny'n wych. Na ni, wel, na i darllen y pethau hudol sydd ar hyd lle, dwi'n meddwl. So na i ddechrau nawr. Y pethau hudol sydd ar hyd lle. Mae ynghylion yn byw dros Clare Street. Allwn ni deiri mi ei gweld i noson wrth gerdded am adref a dopiau rhai o'r taig a llaw, yn rhannu straeon cynheuaf a serch, yng nghanol mwg sigarets a glaw mis Awst, ei sgwyddau'n cyffwrdd wrth swatio gyda'i gilydd, a llewyrch nefol yn codi oddi arnynt, tu ar awyr. Falle nawn ni wneud un arall bach hefyd. Nawn ni wneud y deheuad i ddeall am gwchfyd. Pe bai gen i'r ewyllus ar weledigaeth, mae'n siŵr y baswn ni'n hawlio caib a'i gollwng a'i gyrru i gracio'r palmant yng nghanol Caerdydd, mwyn suddo fy nwylo i mewn oddi tan eich ragen a brolio fy mod i'n adnabod y lle hwn o'r diwedd. Dwi wedi sefyll lawer gwaith ar heol y frenhines yn ceisio dirnad llif y dŵr o dan fy nhraed, ac eistedd ger afon Taf yn syllu ar yr adar ar y lan yn cecri dros fanion byw. Ac un bach arall, y saib. Y saib. Yn ystod ein horiau ni, pan gawn ni dynnu'r llestri gorau o'r cwpwrdd ac ymroi at dyfodau bwyd, wynebu ein gilydd heb rwystyr. Pan gawn ni ddiosg ystyr dinas mewn prynhawn a datrys eilwyd o ddwy ystafell. Yn yr oriau hynny, yma'i byw. Hynny yn uniongyrchol hefyd, waw. Mae'n un wych, ond diolch o galon i chi, wedi bod yn bleser siarad gyda chi.
Bydd darllenwyr yn sicr o gadw llygad barcud iawn ar wasg peledyr ac edrychwch ymlaen i weld cyfraniadau newydd i'r byd llenyddol gennych. Pob hwyl, diolch a Nadolig llawen. Diolch Erin, Nadolig llawen. Diolch. Nesaf, can gan Bwca. Mwynhewch. Helo, ni yw Bwca, enw'r gan ma yw Pwy sy'n byw yn y parog. Mwynhewch. 2, 3, 4. Y pwy sy'n byw? Y pwy sy'n byw? Y pwy sy'n byw? Y pwy sy'n byw yn y parog? O mor bert yw'r hael ar y bai, ond y llenni sydd ar gau. O mor las yw'r awyr glir, ond sy'n neb yn troedio'r tir. O mor grifodd yr iaith Gymraeg, ond mae'r lle ma nawr yn wag. O mor neis fydde clywed wes am y hynny'r i ddryd y bres. O wel yw a jew, o pwy? O pwy sy'n byw? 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 O pwy sy'n byw yn y parog? Fawr yw'r cestyll grandans yn gobaith dechrau band. O mor ffres yw'r gwynt o'r môr sy'n gobaith dechrau cwr. O mor neis fydde byw fan hyn sy'n gobaith i gardi tyn. O mor neis fydde berchen daid i draf o berchen un yn ffantasi. Wel yw a jew, o pwy? O pwy sy'n byw? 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 O pwy sy'n byw yn y parog? Wel pwy sy'n byw? Pwy sy'n byw yn y parog? Felly mae braidd i methu cyflwyno yr awdures Megan Angharad i'r noson heno. Daw Megan yn wreiddiol o Ddyffryn Nantlle ac mae'n astudio Cymraeg a Throniaeth ym Mhrifysgol Caerdydd. Mae gwaith wedi cael ei gyhoeddi yn y stamp ac o'r 4 gwynt. Yn 2020, enillodd Ysgoloriaeth Awdur Ifanc Llenyddiaeth Cymru ac hefyd yn ddiweddar enillodd Prif Enillydd Gwobr Llyfr y Flwyddyn 2021 gyda'i nofel gyntaf sef Tu ôl i'r Awyr a'r Fedal Fyrddïaeth yn Eisteddfod Amgen 2021. Yn ogystal â bod yn un o awduron cyfres y Lolfa y 5. Felly, croeso i ti Megan i'r noson lenyddol yma gyda Prifysgol Aberystwyth. Diolch yn fawr am y gwahoddiad.
A llai jyst longyfarch ti ar yr holl lwyddiannau ti wedi cael yn ystod y 2 blynedd diwetha. Mae wedi bod yn 2 blynedd anhygoel I ti. Diolch, so mae wedi bod yn swreal iawn. Iawn, felly, mlaen i'r cwestiynau de. Fel I ddechrau, wel, yn amlwg, ti wedi cael 2 lwyddiant llenyddol mawr eleni. Yna, dath y llenydda yn ddiddordeb newydd I ti, neu wyt ti wedi bod yn ysgrifennu ers ysbel de? Dwi'n meddwl bod o'n swnio'n cliché, ond dwi wedi bod yn sgwennu ers o'n i'n hogan fach. O'n i'n sgwennu lot pan o'n i'n yr ysgol gynradd, a wedyn stopio'n chydig, a wedyn elgidio nhw. Ac mae cymeriadau nhw bod i'n meddwl nhw drwy'r adag, so dwi'n teimlo bod o'n rhaid I fi wneud. So wedi bod yn mwynhau darllen a sgwennu a meddwl am gymeriadau. A yn amlwg mae'r dy nofel gyntaf ti ôl i'r awyr, mae llawer wedi bod yn darllen I, a dwi'n meddwl bod llawer sydd yn mynd I gwrando ar y noson heno wedi mwynhau y nofel yn fawr. Ond I rai sydd falle heb cael cyfle I ddarllen y nofel eto, allu ti falle crynhoi y nofel mewn cwbl o frawddegau? Falle bydd yn anodd gwneud hynny, ond beth mae'r nofel amdano? Wel, mewn ffordd mae'r nofel jyst am y cymeriadau, dyna beth dwi'n licio sgwennu, jyst sgwennu am gymeriadau lle mynd ar ôl rhyw stori. Felly mae'r nofel am 2 gymeriad yn y 6ed dosbarth, Anes a Deian, a mae'r 2 yn nhw'n diodda anhwlderau iechyd meddwl eitha dwys. Ac yn y bon, mae'r stori mae'r nofel jyst am y gyfeillgarwch rhwngthyn nhw, sy'n gyfeillgarwch eitha annisgwyl, achos mae'r 2 nhw'n gymeriadau gwahanol iawn i'w gilydd, mae personolaethau'r 2 yn wahanol iawn, felly mae'n gyfeillgarwch eitha annisgwyl sy'n datblygu rhwngthyn nhw, ond dyna ydy'r stori yn y bon. Mae'n nofel eitha hir, mae'n lot yn digwydd yn hi, ond yn y bon jyst yr berthynas rhwng y 2 gymeriad yna di canolbwynt y stori. O'n i'n gweld mae'r cymeriadau mor amlochrog a chymleth mewn gwirionedd, a ni'n gweld bod lleisiau'n drawiadol iawn o ofyn mae'r lleisiau y 2 yn wahanol ar ffordd maen nhw wedi cael eu ysgrifennu yn ystod y nofel. A ddaeth ysgrifennu mewn y lleisiau gwahanol ddod yn naturiol neu'n fwriadol I ti wrth greu y nofel de? Bach o beth yn onest. O'n I wastad eisiau sgwennu rhywbeth eitha tafodieithol, achos dwi'n cofio pan o'n i'n yr ysgol, o'n I methu ffeindio llyfr Cymraeg oedd efo iaith o'n i'n gallu neithu efo, o'r iaith o'n i'n glod bob dydd ar ei hardd yr ysgol yn y ffrynanlla. Felly o'n I wastad eisiau sgwennu beth fel ac hefyd ar ôl darllen un Noson Llên, o'n i'n meddwl, mae Cradog Pritchard wedi gallu neud fo, so dwi'n mynd cymaru'r un efo Cradog Pritchard, ond mae'n bosib gallu sgwennu rhywbeth tafodieithol lle, felly ond mi nath o fod yn gwbl naturiol, unwaith o'n i'n nabod y cymeriadau, a lleisio nhw jyst yn llifo. Felly, oedd o'n teimlo fel beth hollol naturiol, achos oedd y lleisio nhw mor glir yn y pen cyn I fi ddechrau sgwennu lle. Mae cymeriadau Anes a Deian, maen nhw'n gwneud argraff fawr ar ddarllenwyr fi'n credu. A sut fath o bobl ydyn nhw ar ddechrau'r nofel, a fel maen nhw'n datblygu drwy gydol y nofel, ni'n gweld yr hunanladdiad Deian yn sioc fawr falle I nifer o ddarllenwyr, achos mae'n dechrau darganfod ei hunan hyder, ond fel ti'n meddwl mae'r cymeriadau yn datblygu drwy gydol y nofel de? Maen nhw'n, achos bod y nofel yn canolbwyntio jyst ar y 2 gymeriad, dwi'n meddwl bod datblygiad y cymeriadau yn rhywbeth hollol, o'n I wir eisiau canolbwyntio yn efo a datblygu yn ystod y nofel, felly mae'r digwyddiad sy'n digwydd ar ddiwedd y nofel I Deian, mae'n rhywbeth oedd yn sioc I fi hefyd, achos o'n i'n digwydd, o'n i'n tra'n i'n sgwyd, dwi'n meddwl o'n i'n o gwmpas canol nofel, lle nes I sylweddoli beth yn mynd I ddigwydd mewn ffordd, ac unwaith nes I sylweddoli hynna, o'n I methu rhwystro'r peth rhag digwydd. Mae'n anodd, ti'n meddwl lot o awduron yn dweud hyn, ond unwaith mae'r cymeriadau'n teimlo'n fyw I chdi, ti'n methu rheoli be maen nhw'n gwneud, fel bod gennyn nhw fywyd I hunan, felly nes I drio meddwl am diweddglo arall, a meddwl am ffordd arall I orffen y stori, ond o'n I methu'n anffodus, ond dwi'n gobeithio bod yr diweddglo'n eitha gobeithiol hefyd, o ran Anes wrth gwrs, ond sicr y cymeriadau wedi cael o'n nofel lle, ac oedd
datblygiad nhw yn rhywbeth yn oedd yn teimlo bwysig iawn I fi, achos o'n i'n bod yn meddwl amdano nhw ers blynyddoedd, felly oedden nhw wedi datblygu yn barod. Oedden nhw'n datblygu unod mwy fel o'n i'n dechrau sgwennu, oedden nhw'n cael eu bywyd eu hunan a felly, oedd o'n brofiad, Ie, na ni. A rwyt ti'n taclo themau cyfos iawn ac anodd falle drwy gydol y nofel, sef iechyd meddwl, hunanladdiad a phrofiadau LGBTQ+ yn y nofel. Beth oedd y ysbrydoliaeth I ôl hynny a wnaeth y themau hynny ddod yn rhan o'r ysbrydoliaeth yn teimlo falle dyn ni ddim yn gweld llawer o'r themau hynny mewn llenyddiaeth gyfoes Gymraeg? Oes ni'n gymaint o gynrychiolaeth o'r themau hynny mewn llenyddiaeth Gymraeg, ond mae yna fwy wan, mae yna fwy o gynrychiolaeth yn dechrau dod lle fel cyfres y 5 y gyfres arbennig, o'n i'n ffodus iawn I fod yn rhan o'r gread y gyfres lle. Felly, mae yna fwy o gynrychiolaeth yn dod, ond o'n i'n teimlo bod yn bwysig iawn I gynnwys y themau yna. Ond eto, oedd yr themau yn teimlo fel oedd nhw'n datblygu naturiol fel oedd y cymeriadau'n datblygu, oedd nhw'n teimlo fel dewis fi I feddwl, na I sgwennu iechyd meddwl neu mae cymeriad Anes yn ddeurywiol neu bynnag, ond oedd o'n beth oedd yn teimlo naturiol iawn I fi sgwennu amdano fo. Dwi'n gwybod neu synwyr, ond Ie, a fi'n credu bydd trwy drafod y thema hynny, falle bydd e'n help fawr I nifer o ddarllenwyr wrthyn nhw I ddarllen y nofel hefyd. Ie, gobeithio. Rhaid wedi gwrdd yma iechyd meddwl, mae'n rhywbeth, o'n i'n wir isio, dwi'n gwybod, sicrhau bod cynrychiolaeth y thema honno yn onest yn y nofel, achos mae gennau, bron iawn pob un mae ffrindiau fi wedi dioddau neu yn dioddau broblemau iechyd meddwl, dwi fy hun wedi, mae bron iawn pawb dwi'n nabod, felly mae'n epidemig ymwys pobl ifanc, a mae jyst yn ofnadwy, y ffordd, diolch yn cael ei drafod yn y ffordd dylse fod yn meddwl, a di pobl ddim yn mor barod I drafod y ffordd maen nhw'n, dwi'n gwybod, rhyw fath o yr hunan gasined, da ni'n deimlo weithiau'r hunan feirniadaeth, ac felly o'n I wir eisiau sgwennu am hynna yn y nofel drwy lleisiau'r cymeriadau, dod o hynna i'r wyneb lle, achos maen nhw'n emosiynau, dwi'n meddwl bod pawb yn teimlo bryd i'w gilydd, a dwi'n gobeithio bod yna pobl yn gallu neithio'r cymeriadau yn sgil hynny, ac yn gallu, a wedyn yn teimlo'n llai unig lle, ac o'n i'n ffodus iawn bod yna bobl ifanc wedi cysylltu efo fi, yn dweud bod nhw wedi gallu neithio'r cymeriadau, dweud bod nhw wedi teimlo'n llai unig, achos bod nhw'n hunan yn diodd o problemau iechyd meddwl, felly yna wir, hynna oedd y peth mwyaf gwerthfawr I fi, sydd wedi dod o sgwennu'r nofel lle. Ie, a ni'n gweld drwy'r cymeriadau Anes, Deian a Rashmi, mae'r cymeriadau'n dod yn fyw drwy gydol y nofel. A o ran y thema falle hunaniaeth rhywiol, pa mor bwysig oedd I ti drafod hyn yn ystod y nofel a chynnwys cymeriadau yn rhan o'r gymuned LGBTQ+? Ie, fel o'n i'n dweud, oedd o'n ddim yn teimlo bod penderfyniad, oedd o'n jyst yn dod yn naturiol wrth I gymeriad Anes datblygu lle. Ond hefyd dwi fy hun yn hunaniaethu fel person deurywiol, so aelod o'r gymeriad LGBT, so oedd hynna'n rhywbeth, o'n I heb ddarllen am unrhyw gymeriad bisexual yn Gymraeg o gwbl, felly ac nid yn Saesneg chwaith yn LFIA sy'n meddwl, o'n I wir isio wneud hynna rhywbeth lle, ond di gwybod yn, di datblygu wrth I gymeriad Anes datblygu, jyst o ddoli mae hi hefyd yn trio darganfod beth I prioldeb hi lle, ac rwy'n rhyw fath o feddwl hefyd bod Deian yn aelod o'r gymuned LDHT plus bod o ella ar y spectrwm anrhywiol asexual, ond eto geithio'r darllenwyr penderfynu hynna hefyd. Mae'n ddiddorol mwy dwi'n dysgu am cymeriadau wrth drafod amdano nhw fwy lle ac meddwl mwy amdano nhw ar ôl cyhoeddi'r nofel, ond mae hynna'n sicr yn rhywbeth o'n isio sicrhau bod y gynrychiolaeth yn eto mor onest a phosib lle. Ie, a wedyn o ran y nofel gyfan, os da ti fel yr awdures rhyw ddarn hoffus o'r nofel ti'n mwynhau fwyaf?
Dwi'n mwynhau jyst yr sgyrsiau rhwng Astudiaethau, achos mae'r ddau yn nhw yn gymeriadau mor wahanol i'w gilydd. Mae'r sgyrsiau rhwng nhw wedyn nhw jyst yn gymaint o hwyl i sgwennu, ond dwi wir yn mwynhau mynd nôl at yr olygfa pan maen nhw'n cael rhyw sgwrs, dwi'n gwybod am y tro cyntaf rili sgwrs y dwys am y tro cyntaf yn yr parti clwb Peldroed, pan maen nhw'n mynd i'r parti ac yn nes i medru braidd ac maen nhw'n cwrdd yn y parti yn y tŷ bach, dwi'n meddwl, nes i wir fwynhau yr olygfa honno, dwi'n wastad yn licio meddwl am yr olygfa yna. Dwi'n wastad yn meddwl bod o'n y ddau gymeriad hollol wahanol, y ddau nhw mewn rhyw yr amgylchiadau yma, lle dyn nhw ddim yn gyfforddus iawn, ond mae'n ffeindio gilydd rhywsut. Nes i wir fwynhau yr olygfa honno. O fi'n hoff iawn o'r arddelliau gwahanol ti'n dryddio drwy gydol y nofel o sgyrsiau'r Snapchat a'r comments ar cyfryngau cymdeithasol ac ati. Mae fe'n wir wneud i falle bobl ifanc i gallu enniaethu fwy gyda'r nofel a gyda'r cymeriadau hefyd. So fi nes i fwynhau'r nofel yn fawr iawn a dwi'n credu nath llawer o bobl ifanc hefyd. Diolch. So diolch yn fawr i ti Megan am cael dod i ymuno dyn ni heno yn y Noson Llên a Chan. Dwi wedi mwynhau clywed am dy hanes di gyda ysgrifennu'r nofel a'r hyn sy'n digwydd ynddi. A dwi'n edrych ymlaen nawr falle i cael fwy o gwaith gen i ti yn y dyfodol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Iawn, a nesa symudwn ni ymlaen i eitem cerddorol arall gan y band Bwca. Mwynhewch. Enw'r ail gan ma yw Tregaron. Diolch yn fawr. Welwn i chi yn yr haf yn yr Eisteddfod gobeithio. Ar ôl 4. 1, 2, 3, a... Os bydd y fywyd di yn troi yn strach, cer mas i'r wlad yn sioto a wir iach. O'i lawn ein hynda, bydd ti'n teimlo'n well na cer am sbyn i Tregaron. Ond fydd dy waith di'n dechrau peil o lan, na siŵr dy fod ti'n troi yn llan farian. Allan i lar cer rownd, a'n lledro dal sownd cario ymlaen i Tregaron. Dyna da fi am dro, lan i ben y bryn, dangos i ti fro, dyna da fi am dro i Tregaron. I George Borrow dyma'r hyfryd le, i'r iaith Gymraeg dyma'i chadarn le. Os chi'n ddigalon, wel dyma'ch gwerddon iechyd da i Tregaron. Dyna da fi am dro, lan i ben y bryn, dangos i ti fro, dyna da fi am sbyn i
Gymraeg da fi am dro lan I ben y bryn dangosau tiflo da fi am sbyn I Gymraeg Dim ond air bach I ddweud diolch sy'n gen I bawb ar y ddeunydd i'r gystadleuaeth eleni. Fel y mae digwydd, dim ond ar y ffuglen deithi law, a chefais fas mawr a ddallen y holl darnau ar ymwyrdd mae darnau neu gymrychioli. Felly mae 2 docyn llyfr ar gael fel gwobr. Mae fodod hymddenol yw natur unigryw gan Bodeuwydd sy'n archwilio'n perthynas gyfrin a byd natur, gan gloi'n bryfoclyd heb ddod I unrhyw gasgau taclus. Bodeuwydd hefyd yw awdur yr ail ddarn o'r wyr, sef darn o'r enw neb ar ôl yn cofio. Stori hamddenol yw hon hefyd, a stori yw'r ffaith mae stori gari Covid-19 yw hi, a'r pandemig bellach yn gyflen yn hytrach na'n pur ffocws, a'i harwydd y cad wedi dechrau pylu. Mae'r 2 darn wedi'u seinio'n dda ac yn yfeilgar, felly, llongyfarchiadau ganolog I Bodeuwydd am ennill 2 docyn llyfrau eleni. Mae'n braf iawn gen I fedru'r llongyfarlleicu non, un o myfyrwyr Cymraeg Proffesiynol. Bydd y tocynnau llyfrau yn y post I tŷ lleicu. Yn ogystal â'r llongyfarlleicu, hoffwn diolch yn fawr iawn I Gyngor Llyfrau Cymru am mynoddi gystadleuaeth hon. Rydym yn gwerthfawrogi gefnogaeth ac yn dymuno'n dau cyngor llyfrau a chlysur ei phenblwydd yn 3 gynnwyd y blwyddyn yma. Llongyfarchiadau yw 3 mlynedd o gefnogi llyfrau Cymraeg. Efallai bydd Bodeuwydd mewn sefyllfa I gyhoeddi gyfrol ei gwaith greadigol gyda'r cyngor llyfrau yn y dyfodol. Nesaf ar un rhaglen Llên y Chan heno, mae gennym ni'n ail eitem gerddorol, sef ensembl lleisiol Merched Aelwyd Pant ac Elyn. Perfformiodd Erin, Gwenno, Lois, Gwennan a Begw y gân hon yn Eisteddfod T flwyddyn yma. Mae'n gân hynod arbennig gyda threfniant gan Gronw Ifan. Mwynhewch.
Diolch yn fawr iawn i'r holl gyfranwyr ac i bawb a ddaeth at ei gilydd i greu'r noson Llên a Chan eleni. Nadolig llawen iawn i chi gyd, a blwyddyn newydd dda.